បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ឥឡូវនេះយើងធ្វើការបង្ហាញផ្នែកទី2ចំពោះផ្លាកសញ្ញាបណ្ដោះអាសន្នបាទអញ្ចឹងផ្លាកសញ្ញាបណ្ដោះអាសន្នគឺជាផ្លាកសញ្ញាបណ្ដោះអាសន្នមានត្រង់ត្រាយនិងពណ៌ខុសគ្នាខ្លះរាងជាការ៉េដែលមានអង្កត់ទ្រង់មួយជាខ្សែឈរខ្លះរៀងជាចតុកោណកែងខ្លះរៀងជាសាជីខ្លះទៀតជាទង់ក្រណាត់ឡាក់ផ្លាកសញ្ញាប្រភេទនេះជាទូទៅច្រើនប្រើនៅពេលមានការដ្ឋានតាមផ្លូវថ្នល់សម្រាប់ការពារគ្រោះថ្នាក់ដល់កម្មករដែលកំពុងបំពេញភារកិច្ចនៅការដ្ឋានក៏ដូចជាអ្នកធ្វើចរាចរតាមផ្លូវដែរអ្នកបើកបរត្រូវតែបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នអនុវត្តតាមអត្តន័យរបស់ផ្លាកសញ្ញាឬតាមបញ្ជានៃអ្នកទទួលខុសត្រូវនៅកន្លែងនោះចឹងផ្នែកទី2នេះគឺជាផ្លាកសញ្ញាបណ្ដោះអាសន្នចំពោះផ្លាកសញ្ញាមួយនេះចឹងគេហៅថាការដ្ឋានមានការដ្ឋានបាទអញ្ចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកបើកបរប្រុងប្រយ័ត្នមានការដ្ឋាននៅខាងមុខបាទអញ្ចឹងមានការដ្ឋាននៅខាងមុខហើយបន្តមកទៀតចំពោះផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញគឺការដ្ឋានខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញាមួយនេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកបើកបរប្រុងប្រយ័ត្នមានការដ្ឋានចាប់ផ្ដើមពីផ្លាកសញ្ញានេះទៅបាទហើយផ្លាកសញ្ញាមួយទៀតផ្លូវមានថ្មខ្ទាតបាទផ្លាកសញ្ញានេះផ្លូវមានថ្មខ្ទាតអញ្ចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកបើកបរប្រុងប្រយ័ត្នមានដុំថ្មក្រាលលើទ្រូងផ្លូវចាប់ពីផ្លាកសញ្ញានេះទៅណាហើយផ្លាកសញ្ញាបន្តទៀតគឺចប់ការដ្ឋានបាទផ្លាកសញ្ញានេះចប់ការដ្ឋានខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកដំណសម្រាប់ប្រើសម្រាប់ឲ្យដំណឹងដល់អ្នកបើកបរពីចុងបញ្ចប់នៃការដ្ឋានបាទចប់ការដ្ឋានបាទអញ្ចឹងយើងបន្តមកសញ្ញាមួយនេះទៀតផ្លាកនេះគេហៅថាផ្លូវវាងទៅស្ដាំទៅខាងស្ដាំផ្លូវវាងទៅខាងស្ដាំអញ្ចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់បង្ហាញអ្នកបើកបរឲ្យវាងតាមសញ្ញាព្រួញទៅស្ដាំបាទហើយផ្លាកសញ្ញាមួយនេះទៀតផ្លូវវាងទៅខាងឆ្វេងអញ្ចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់បង្ហាញឲ្យអ្នកបើកបរឲ្យវាងតាមសញ្ញាព្រួញទៅឆ្វេងបាទរីឯផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញបង្គោលរៀងសាជីបាទហើយបង្គោលរៀងសាជីខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះបង្គោលសាជីប្រើសម្រាប់ធ្វើជារនាំងការពារបរិស្ថានសំដៅបរិវេណការដ្ឋានឬកន្លែងផ្សេងផ្សេងដែលចាំបាច់បាទហើយបន្តមកទៀតផ្លាកសញ្ញាសញ្ញាព្រួញបង្វែរទិសខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកបើកបរបដូរទិសទៅតាមមុខព្រួញនៃផ្លាកសញ្ញាបាទអញ្ចឹងទីបន្តទៀតសញ្ញាឈប់ខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ឲ្យអ្នកបើកបរឈប់នៅពីមុខផ្លាកសញ្ញាដែលកាន់ដោយភ្នាក់ងារកាលដ្ឋានបាទអញ្ចឹងចំពោះផ្លាកសញ្ញាសញ្ញាបើកផ្លូវ
mà sinh nhật bạc lấy sinh nhật bạc lấy chẳng lâm xa để phát sinh nhật này ra xâm rập ở nhé bạc bó bẩn to đậm nà mà bẩn to một tiếp phát sinh nhật này mà tung cỏ hòm phát sinh nhật tung cỏ hòm lâm xa này phát sinh nhật này ra ra sầm rập ở nẹp bạc bó chốt nữ mục phần nghề cả thàn để căn tung cỏ hóm sầm thân cắt tụt tương thần mà rụ cỏ mà nẹp bạc bó ai bằng to đồng nào bán lúc tra tại lúc tra phần nghề cả thàn đã tung cỏ hóm chốt hơi đầy chuyên thư sử nhá bằng chi ở từ mới rụ cỏ đấy mà chẳng phạm sở nhà này cái hai thá tung cỏ hòm mà các miền lục có nâng lục khó mà làm sao với đôi bàn rịp rõ phản lời mạnh mà chẳng dừng bần to mà mùi tiết cứ phần này bày mùi phần này bày mùi phần này bày mùi ní cứ phạm sở nhà bằng hai tự đại mà phát sinh nhá bằng hai tự đáy mình riêng chỉ chạm tụi con cánh nhưng mình bỏ khó khăn này để mình ảnh này đôi tỏ tử bỏ áp tây bỏ bài tỏng ạ xó nâng bụng bỏ xó xâm rập tự đáy chúc tử tì cỏng rứ tì rùm khát xâm khăn đồng khăn tây bỏ bài tỏng xung bỏ lương ạ xó bỏ xó nâng bruin bò lưỡng xâm rắp bạp tự đáy chú phút tự cần lãnh tê sẽ cho rứ đâm bón xâm khăn xâm khăn tây bò xò ạ xò nâng bruin bò khám ấy xâm rắp bạp tự đáy chú phút tự đâm bón xem xin đôi chế tì ruộm sọc rứ khùm và chân dân tạm hàn mơ tặng ọc này ta sẽ nhả năng miên sẽ nhả biết mấy chả và chấm phố phần này tị bấy mũi phạ sở nhà bằng hành tự đẳng và nít phạ sở nhà bằng hành tự đẳng và hãy phạ sở nhà bằng hành tự đẳng tới khai trọng mình rồng vụ mù và mình rồng mù lý chẳng khlâm xa để phạ sở nhà ní phá sầm rập bằng hành tự đẳng đó nẹ bạc bó ở bán đẳng vì tự đẳng chú phúc tự khai trọng ở lâu bằng bạch để miễn trong một mũ kháng mục mà chẳng dân bàn to thịt mơ và chấm phố sinh nhà ní sinh nhà bằng hai tự đại tự khai trong miễn trong một mũ và khlâm xa này phạ sinh nhà ní và xâm rập bằng hai tự đại đó nè bạc bỏ ở bàn đằng vì tự đại chấm phố tự khai trong nơi lâu bằng bay kháng mục chứng bệnh to một tiết sinh nhá bằng hai tự đại tự đậm bẩn sinh sinh miên trùng bằng mù và khám xa này phạ sinh nhá ní phá sầm rập bằng hai tự đại đòi nẹ bạc bó ở bạn đang bị tự đại chúc tự đậm bẩn sinh sinh đều chia ti rùm sọc rực khúng nơi phơi bằng bạch khang mục và chẳng dừng bằng tỏ tiết mốt chấm bút phát sở nhà này cứ sở nhà bằng hai tự đáy tới đồng bón sền sền mên rồng ngủ mùl khlâm xa này phát sở nhà này ra xâm rập bằng hai tự đáy đó nè bạc bỏ bản đăng vì tự đáy chấm bút tới đồng bón sền sền đều chỉ tì luôn sọc ở rực khúc nơi phát bằng bài kháng mục và nâng cứ làm sao vậy chẳng bà chẳng dừng bằng to mà thịt máu và sinh nhà ní cứ sinh nhà bằng hai tự đại xem xem làm sao này phạ sinh nhà ní trời chúa nơi bằng cổ rộ bà lơ cồn lộn lời cho ra trọn
ra sầm rạp bằng hai tí đại chú phúc tư rục lời rưu tí kênh này sầm khăn mà. Chân dương bần tò mà thiệt máu, chùm phúc plạc sầy nhà ní, sầy nhà bằng hai tí đại xem xin bì. Mà, khlâm xa nơi plạc sầy nhà ní, trực đắc nơi kháng sát đám đầy, ra sầm rạp bằng hai tí đại chú phúc tư rục lời rưu tí kênh này sầm khăn mà. Chân dương bần tò mà tiết cứ cho một này bảy pì mà phát sinh nhà pháp tì bà chùm chân nâng phụng pháp tô đâm bọn mà chân phát sinh nhà pháp tì bà chùm chân mình riêng chặt mình riêng chia chặt cho con cảnh để mình trông đi về chiến trông chỗ mình xung cao quả xó xung khổng phó cơ hòm. Đây bỏ xó nâng ả xó kháng khăn ông đẹp chế chú mũ hồ rô bọc tì bà chùm chôn bỏ khả mạng. Phát sinh nhà bà phết này xâm rạp, rạp nẹ bạc bỏ ở bản đăng tì chùm nực chạp đám này tì bà chùm chôn. Khăn ông cả rần này xung kháng khăn ông bắt đồ bị bỏ khả hóm tại bỏ khả mạng. Nâng miên chân nốt khả hóm cắt vì cầm bù khám kháng sát đám tại cầm bù lơ kháng sát đám. Xong tốt bị cầm bù khám kháng chuyên tới cầm bù lơ kháng sát đầm bà bị chụp nội bình chọc tì bà chụp chân mà sẽ nhá bà bùm bà tù đồng bắn mình riêng chạy tập con cảnh để mình trông đếch vẹn trên trông chỗ từ khi này đáp tại mình xung khai bò xò tì bò khíu nâng ạ xò kháng khăn ông để chế chú mục bùm bà tù phùm khùm sẵn cắt sọc khăn rư khách trông bò xò. Phát sinh nhà bà phép này xâm rạp pháp này bạc bỏ bạn đăng vì tì kênh này thầy mình để kê bàn mộc đòn rưu trả chênh khăn ông cả này để khơi mình cho nốt khó hòm cắt vì cầm bù khám kháng chuyên tới cầm bù lời kháng sát đàm chẳng mà chúm phục phát sinh nhà pháp tì bà chùm chân nâng phùm bà tù đồng bọn này cứ phát này thì bấy bì mà anh chắc nhìn tham đàn mở sinh nhà ngọt này. Này bởi vì là sẽ nhà pháp tì bà chùm chốn nâng phụng pháp tù đồng bọn mà. Chẳng pháp sẽ nhà tì bà chùm chốn mà. Để khám xa này pháp sẽ nhà ní pháp sẽ mạp pháp ở nhà bạc bỏ đăng vì ca chôn một đó tì bà chùm chốn mà. Chẳng xem ra pháp nè bạc bỏ đăng vi âm vi ca chôn một đó tì bà chùm chôn mà. Chẳng chung phố pháp sở nhà ní chọc tì bà chùm chôn mà khám xa nè pháp sở nhà ní pra xem ra pháp ở nè bạc bỏ đăng vi ca chọc âm vi ca chọc tì bà chùm chôn. Chẳng nhìn chôn một tiết prum pratul khai sọc rư khum mà khám xa nếp lạc sở nhà ní pra xâm rạp prap ở nẹ bạc bó đăng ẩm phí ca chôl mộc đón prum pratul khát krong srok khăn rư khôm sẵn cắt mà chúng phố lạc sở nhà ní vĩnh chọc prum pratul khát srok rư khôm mà khám xa nếp lạc sở nhà ní pra xâm rạp ở nẹ bạc bó đăng ẩm phí ca chọc prum pratul khát krong srok rư khăn sọc khăn rưu khôm sẵn cắt mà. Chẳng dừng bằng tò mò tiết này tì bấy bầy mà. Chẳng phạ sẽ nhà prap chú mục lợi mà phạ sẽ nhà prap chú mục lợi mình riêng chặt chỉ chặt được con cái để mình trông đi về anh chiên trông chỗ mình ạ xò bỏ xó nâng tây bỏ khiêu chặt. Phát sinh nhà bà phết này đã xâm rạp rạp chú mục lời xem xin để nẹ bạc bó đó nẹ bạc bó rứ nẹ phơ đồng nào ở bản đẳng đảm bày nghị xuống nông ca xoay nhu động tỷ tăng nà mùi. Chẳng phần này tỷ bày bấy phát sinh nhà bà phết chú mục lời bà hà bị thay nợ bà nổ đỏ mà
chân khâm xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp phát chú mô mà hà bạch thầy nì nì mà ai nè phát phát lấy bạc đằng mà chân này cứ vị thầy bạch ra sọ bài mà khâm xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp phát chú mô vị thầy nì nì ai nè phát phát lấy bạc đằng mà cứ vì mình riêng chẳng mà hay bắt đầu một tiết rukha vị thầy cầm môn so khám xa này phát sinh này para sâm rập prap chmu rukha vị thầy ni ni ai nè prap lấy bản đẳng mà lấy lệ mà rồi đập bảy mà khám xa này phát sinh này para sâm rập prap lệ lấy ni ni ai nè prap lấy bản đẳng chẳng những chỗ màu này đi bay buồn phát sinh nhà bắt đầu đầm nắng phát sinh nhà bắt đầu đầm nắng miền riêng chỉ cà rế để miền trung bì chỉ giải chố nâng trung bì tiết chỉ giải đầy miền chỉ bò xó bò chung bình tây bò khiêu rực xó rút rực sinh nhà xâm quá khẳng khăn bò xó lực lên phát sinh nhà xâm cụ bản toàn để miễn sinh nhà xâm quá khẳng khăn nóng bò cỏ hòm tây bò xó nâng phát nâng sinh nhà phải dắt phương chạy bầy để miễn xung bò cỏ hòm tây khăn nóng bò xó rút sinh nhà bò khiếu cỏ hòm lương phát sinh nhà bà phê ní chỉ tụ tớ bà xa mạc bà bò miễn rưu tì gần lành xanh xanh đó là nét bạc bò rứ nét phương đầm náng bản đằng chẳng nhìn cho lòng màu tỏ một tiết cứ bảy buồn mà phát sinh nhà bắt đầu đập nặng phát này khai thác cần lấy chót yên chùm này mà khâm xa này phát sinh nhà này phát sinh nhà bắt đầu đập nặng đó nè bạc bỏ một tí tí cần lấy ạ này nhà ở chót yên chùm này và chóng cầm nót trong nót xâm rạp yên chùm này bắt hết nà mùi trời đã sinh nhà bản thay một tí khám xâm rạp yên bắt hết nụ chân dương bàn to một tiết mở cứ là cần lấy chót yên chùm này bỏng prạc và khám xa này phát sinh nhà này phát sinh ra bắt đầu đầm nắng đó nè bạc bỏ ẩm phí tì cần lấy ảnh nhà phải chót yên chùm này tại trái bỏng prạc bà chông cầm nót chùm nót xâm rạp yên chùm này bắt hết nà mũi trái đã sinh nhà bàn thám bì khám xâm rạp yên bắt hết nụ chân dương bên to màu sinh nhà mùi tiết cứ cần lãnh thầm mà chân tròn cảnh và phát sinh nhà khám xa này phát sinh nhà này phát xâm rạp bắt đầu đầm nắng đó nè phát lợi âm phí tì cần lãnh xâm rạp thầm mà chân để tới tròn cảnh và chúng bố phát mùi này vinh cần lãnh tổ tùl khám xa này phát sinh nhà này phát xâm rạp bắt đầu đầm nắng đó nè bạc bó âm phí cần lãnh miễn tổ miền tuôn, sống tốt cái lãnh tuôn mà cái lãnh tuôn mà phát sinh nhà cái lãnh tuôn khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp đo đồng đăng đo nè bạc bỏ ẩm phí cái lãnh miền tuôn cắt tổ tương phần mà hay bần to một tiết cầm phúng trầm lòng xà làng mà khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp đo đồng đăng đo nè ra phát lấy âm phí cần lấy miền cầm phong trầm lõng đòi xà làng hay bắt đầu một tiết cần lấy sang cục bản toàn khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp bắt đầu đầm nắng đòi nẹ ra phát lấy âm phí cần lấy sang cục bản toàn phát sinh nhà này cứ mình tìm bẹt khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp bắt đầu đầm nắng đòi nẹ ra phát lấy âm phí cần lấy miền mình tìm bẹt phát sinh nhà này cần lấy tư lưu sạp khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp bắt đầu đồng nâng đoàn nẹ phát lấy âm phí cần lấy bắt đầu xây vào tư lưu sạp xa thê ra nạ và bắt đầu một tiết phát sinh nhà mùi này cần lấy bắt đầu bỏ ra miền khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp bắt đầu đồng nâng đoàn nẹ
ប្រើប្រាស់ផ្លូវពិសេសអ្នកទេសចរអំពីកន្លែងផ្តល់ព័ត៌មាន ចឹងបន្តមកទៀតផ្លាកសញ្ញានេះគឺហៅថាស្ថានីយ៍ចាក់ប្រេងឥន្ធនៈបាទចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងមានស្ថានីយ៍ប្រេងឥន្ធនៈបាទហើយកន្លែងនេះគឺសញ្ញាស្ថានីយ៍ចាក់ប្រេងឥន្ធនៈនិងជួសជុលបាទចឹងខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវ អំពីកន្លែងមានស្ថានីយ៍ប្រេងឥន្ធនៈនិងជួសជុលយានយន្តបាទហើយផ្លាកសញ្ញានេះវិញយានដ្ឋានជួសជុលបាទខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងមានយានជួសជុលរថយន្តបាទយានដ្ឋានជួសជុលរថយន្តហ្នឹងឯងអំពីកន្លែងមានយានដ្ឋានជួសជុលរថយន្តបាទចឹង បន្តមកទៀតផ្លាកសញ្ញាភោជនីយដ្ឋានបាទខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងមានភោជនីយដ្ឋានបាទចំពោះផ្លាកសញ្ញានេះគឺភេសជ្ជដ្ឋានបាទខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងមានភេសជ្ជដ្ឋានបាទ ផ្លាកសញ្ញាសណ្ឋាគារឬផ្ទះសំណាក់ខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងមានសណ្ឋាគារឬផ្ទះសំណាក់ចឹងផ្លាកសញ្ញាមួយនេះទៀតកន្លែងសម្រាប់កំសាន្តខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងសម្រាប់កំសាន្តបាទ ហើយមកដល់ផ្លាកសញ្ញានេះវិញគឺព្រលានយន្តហោះខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងមានព្រលានយន្តហោះរីឯផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញកន្លែងរំកិលទូកចុះទឹកបាទខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងរំកិលទូក រំកិលទូកចុះទឹកបាទផ្លាកសញ្ញានេះកន្លែងបោះតង់កំសាន្តខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីកន្លែងបោះតង់កំសាន្តម៉ារីឯផ្លាកសញ្ញានេះកន្លែងចតរឺម៉ករថយន្តកំសាន្តខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះ ប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងចតឬម៉ករថយន្តកំសាន្តរីឯផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញគឺកន្លែងបោះតង់ឬចតឬម៉ករថយន្តកំសាន្តបាទខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវ រីឯផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញចតរថយន្តតាក់ស៊ីខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងមានចតរថយន្តតាក់ស៊ីបង្គន់អនាម័យខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងមានបង្គន់អនាម័យរីឯផ្លាកសញ្ញានេះវិញគឺទឹកបរិភោគ ខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងមានទឹកបរិភោគកន្លែងមានធុងសំរាមបាទផ្លាកសញ្ញានេះកន្លែងមានធុងសំរាមខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងមានធុងដាក់សំរាមហើយផ្លាកសញ្ញាមួយនេះវិញអនុញ្ញាតឲ្យជិះទៅចក្រយានទន្ទឹមគ្នា ខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវអំពីទីកន្លែងអនុញ្ញាតឲ្យជិះទៅចក្រយានទន្ទឹមគ្នាបានបាទផ្លូវផ្លាកសញ្ញានេះគឺផ្លូវទាល់ខាងមុខខ្លឹមសារនៃផ្លាកសញ្ញានេះប្រើសម្រាប់ផ្តល់ដំណឹងដល់អ្នកប្រើប្រាស់ផ្លូវឲ្យដឹងថាផ្លូវខាងមុខត្រង់ជាផ្លូវទាល់ ផ្លូវបត់ទៅជាផ្លូវទាល់
Plak sinyal ni ke plak plak bot tersedam di plak tol bah. Kelam sa ni plak sinyal ni pra samrap pada dam dang dan ni pra pra plak dan tha plak bot tersedam di plak tol. Vì ai phát sinh nhà phơi bọt tại chuyến chỉ phơi toàn mà không xa này phát sinh nhà ní và xâm rập đầu đầm nắng đó nè và phát phơi ở đằng tha phơi bọt chuyến chỉ phơi toàn vì ai phát sinh nhà ní dân bọt không xa này phát sinh nhà ní và xâm rập đầu đầm nắng đó nè bạc bó ẩm phí cần lại chấp đàm cho phơi dân bọt mà hay phát sinh nhà này cứ chấp dùng bọt khám xa này phát sinh nhà này ta xâm rập đó làm năng đoàn bạc bỏ ẩm phí cần lãnh bằng chấp lời dùng bọt hay dùng bọt mà chấp dùng bọt mà bằng chấp lời dùng bọt hay phát sinh nhà mùi này tiết cứ chấm nay lời thuê trả trò mà khám xa này phát sinh nhà này phát xâm rập đó đồng năng đó nè phát phát lấy ẩm phí trong này phát lấy thuê trả cho tạm rập hẹn nè phát phát lấy đôi miên bằng hành khả nông phát sinh nhà em lại to một tiết còn lấy phát này cái hơi thật còn lôn phát bảy rùm chỉ pì và từ khẳng đạm chẳng khám xa này phát sinh nhà này pra xâm rạp bắt đầu đầm nắng đó nè bạc bó ẩm pì cân lô plâu khẳng chuyên rùm châu lô cân lô plâu cân đá chia cân lô tại mùi mà rìa phát sinh nhà này cứ cân lô plâu bảy rùm chỉ pì từ khẳng chuyên vinh mà khám xa này phát sinh nhà này phát xâm rạp đầu đầm nắng đàn bạc bó ẩm phí cân lộn phơi kháng chuyên kháng xa nắm rùm chôl cân lộn phơi kháng đá chỉ cân lộn tại mùi mà và đi ai phát sinh nhà mùi này vĩnh cứ phơi viên bọt chuyên phơi viên bọt chuyên khám xa này phát sinh nhà này phát xâm rạp đầu đầm nắng đàn bạc bỏ ẩm phí phơi để trai quyền làm bậy bọt chuyền rút miền sinh nhá ham bọt chuyền nơi phơi pro sóc khẳng một bạn chẳng chung bộ phạm sinh nhá này phơi viên bọt chuyền làm xa nơi phạm sinh nhá này ra xâm rạp bọt đầm nắng đó này bạc bỏ ẩm phí phơi để trai quyền làm bậy bọt chuyền rút miền sinh nhá hàm bọt chuyền nơi phơi bọt sóc khẳng một bạn chẳng ai đi phạm sinh nhá mùi này vĩnh có hãy thập phơi viên trong phố hiến để miền cầm phố xa rộp lơ bây chạch bày mẹt bà bày mẹt chạch bày bà chẳng làm sao này phạm sinh nhá này phạm sinh bọt đồng năng đó nè bạc bò hiến để miền cầm phố xa rộp lơ ca cầm nót không phạm sinh nhá ở bạc bò viên tại tạm tức nơi phát sinh nhà rút miễn sinh nhà cầm nọt cầm phố nơi kháng mục thế nhưng chỗ màu sinh nhà này tiết cần lông phơi trời thuê trả trò và phát sinh nhà này hơi thật cần lông phơi trời thuê trả trò trong này kháng sát đám xâm rạp nẹ bọt sát đám trong này cần đá xâm rạp nẹ từ mục tróng nâng trong này kháng chuyến xâm rạp nẹ từ mục tróng rưu bọt chuyền mà khám xa này phát sinh nhà này ra xâm rạp bọt đầm nắng đó là bạc bó ẩm phí tức đá bạc bó để trời bọt can dột từ tam sinh nhà ruồn nếu về khách chất đó là bọt sóc khẳng mục chẳng cần lông phơi trời này cứ phát sinh nhà cần lông phơi trời phơi trả trò mà trong này phơi này xâm rạp nè từ một trọng như bọt chuyền làm sao này phát sinh nhà này ra xâm rạp đó đầm nâng đó nè bạc bò ẩm phí tức đá bạc bò để trời bạc khăn dồn từ tam sinh nhà ruồn nếu về khách chất đó phơi bạc sọc khẳng mục
Plat này cứ play ai từ làm sao để plat sinh nhật này pro sản phẩm đặt đầm nâng đặt nhẹ bài bỏ âm pi play ai từ để anh nhận ở với cho là chó bàn tay mũi từ tam sinh nhật rồi vì ai plat sinh nhật mũi này mình phải chặt phơi chặt play làm sao để plat sinh nhật này pro sản phẩm đặt đầm nâng đặt nhẹ bài đặt nhẹ pro pro play ở đằng thả miền play để ngụt nghỉ trẻ sớm thưa ca trong phải chặt phơi chúng dương sum bận chập âm bị ca thôi bắt bằng hai âm bị phát sinh nhà sinh sinh tại phần nắng hai sum rong chấm bắt to tạm đàn nơi bị cài tiệt hai chip sẽ sum bốc máy bằng ổn chui cho subscribe nâng like share chấm bù video này họ sum ở cùng